Ti Masakbayan. Ti napalabas, pagad-adalan ni Sharon ti kabsat na, ket kayat na makalpas daytoy. Ngam di na imbagbaga iti kabsat na, at ti trabaho na, ket mannala iti klab, tatinasken kenkwa na, ket maipaay na ti kasapulan ti kabsat na. Iti may sa Arabi, simrek da Orlan ken Diego iti klab, tapno agsapol da iti pagkwartaan da. Ket dita, nagsasarak ti dalan da, kada Emma ken Sharon. Nag-aamuda nga rod ana imbag, agingga ang makariknan ni Emma iti nagpaiduma ken ni Diego. Itagagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Panagbabawi, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Katsi nga, saan mo kadi akayat ni Mr. Van? Nataermat laang akas kini Diego. Imbagak matan, ajak pa'y kayat ti makiayan-ayat. Ipamaysak pa'y laang ti imatang ko iti kabsat ko. Kayat ko ang makalpas iti panagadal na. Okay, ngam amom kadi. Nasiputak ni Mr. Van. Ming-ming-mingan na ka. Anya ko ma? Sigurado, agayat kan ka, Sharon. Ay, nalakit din, maturog tan. Agi na natan, tainton malam, agriing tamanan, para iti trabaho tano rabii. Ay, Sharon, jak maikat iti panunot ko ni Diego. Marikrik naklat ti panang put-put na iti dakulap ko. Jak amukan ka. Alakit din, maturog tan Emma. Agi na natan. Aday ta, nalamangan to'y ayan ko. Nailamangak tayo ng kamat kanyak ng aking kuko iti bag na intaray ko. Nabanuga ka nagtaray ah. Hindi nga ta, Diego. Kumusta nga tamat din? Nalabit anakadon iti nasipdot na. Patrol car. Dituyak pa'y laang naglamangak. Ang mga nutilingon dakdag iti polis. Agpaliiwa ka na yung bag. Sakbay arumwarak dito'y naglamangak. Nasaya at mat, tanailam mga amtay akin kuko ay tibag nga intaray mo. Nimbaglangan na. Nang runag at addapay dagiti pulis nga agpatpatrolya. Oh, kasano Orlan? Nakaaduta itangal daw. Mapantay jay klabinton rabi. Saanan? May bus lang ti kwartata ijay. Saan na bale? Dala ang Emma kan Sharon ti kanta. Mapan ka, ano kayat mo? Awan matla ti papananta. Isu ang mapantay jay club. Adda balay akayat ko asar kanta. Ha? Sa dino? Basta, sumurot kan tulat ta kanyak. Baknang kaditi aking balay? Wan, baknang. Kat sigurado nga ado ti kwartada. Sige, lukas tati ko nam. Aramiden ta. Isupay ang mainayon iti urnong ta. Sige nga rod. Agsagana ta para inton rabi. Dito itapay lang nga rod hideout. Wan, tadyak kaya ti agawid iti balay. Sigurado as sermon manen ti mangag ko. Uray siyak. Awan lakat sermon ti mangmangag kuno agawidak. Makauma! Agyamanak itinyag mo nga abastok ama nang. Natanglaang tigatangak. Maan ka na yung bagwan, jak kayat amabisinan ka. Iso ang nag-grocery akon iti ado, tapno di kagbisin. Kumpleto kan iti abasto. Uwan manang. Alang rod, rumarak matla dagos, tadapay trabaho inton madamdama. O sige, manang. Uwan gayam. Apay adinak ipasyar ijay dagos mo. Jak pa'y nakapan ijay ah. Saanan anas kanday ta? Ngam kayat kamot nga ilabaan, manang. Siyak ti aglaba iti nagmurngam. Taamok akanayon ka amabannog iti trabaho. Saan mo na panunutan day ta? Dagiti kawas mo ti labaam. Di mon pakibiyangan dagiti kawas ko, tas siya kun ti makaam mo. O sige, manang. Ikan ka iti kwartam, tapno da igatang mo no da ka sa pulam. Nang runa iti pagadalan nyo. Agyaman ak unay, manang. Agan anad ka kanayon, ading ko. Wan, kat uray si kamat, manang. Agan anad kamat.
kompleto ka iti gamit. Ada cellphone ken laptop mo. Amo mata ni manang ko. Ipaina amin aka sa pulak. Basta para iti panagadal ko. Nagasat ka. Gaputa adda manang mo ama nang ipatag. Ken mang pampanunot iti masakbayam. Husto ka, Vivian. Awan sa bali apang panunuto ni manang ko para kanyak. No di masakbayak. Iso nga igaod mo ti agadal. Saan mo apaayon ti kabsat mo? Wana, kasta ti aramidak. Saan ka payla ang ama ki boyfriend? Ta mga numakasi nga dayta iti panagadal mo. Wan, amok na ita, friend. Kan oray si ka, igaad mo mat ti panagadal mo. Igaad ta ti panagadal ta, para iti masakbayan ta. Ala, umay ka, mapantay di kantin, agmerienda ta. Adangat balon ko dito'y amerienda. Urayan di ka agdanag, ilibre ka, anta kwartak. Sweldo ka nagboras iti mais. Nagagat ka talaga. Alakit din, intan agmerienda, ta ilibre ka. Agtakder talang dito'y Amanda. Tapaliiwan taday tadak kalabalay. Wan Orlan. Saan ta ngagpadlaw ngagpalpaliw ta? Kitaan ta na imbag. No kasano ta makastrek dita inton rabi. Wan Orlan. Panagkunag. Kat nalakala ang amakastrek ta dita. Saan mo't narigat akalayatan ti pader? Husto ka? Orlan. Addala kay iti terasa. Di kagpadlaw. Nakita na tan dito'y nagtakdaran ta. Di ka tumalyaw iti ayan na. Tapno saan na makadlaw. Kampay di. Agin ina natalaeng dito'y ayan ta. Kampay di. Nabannog ta anagnag na. Ne. Awanan iti terasa tay lakay. Ala, intan. Ang mga nakadlawan. Agsublitan to inton rabi. Dakkel abalay deta. Kat sigurado nga adu ti maalata dita. Kas kuma iti alahas kan kwarta. Ala, pumanaw tan dito eh. Orlan, tilakay. Di ka tumalyaw ken kuana. Di ka agpadlaw. Ala, intan. Umasidag kayo dito, da kayo, lalaki. Nangag mo dyan bagana. Wan. Umasdag ta ka no iti ayan na. Itay kayo pa'y apalpaliiwan. Kat kaslag palpaliiw kayo, dito'y balay ko. Apay ko mang agpaliiw kami, sir. Agin ina na kami laeng. Agkasapula na kiti driver kan hardinero. Amangan no kaya't yu ti agtrabaho kanya. Driver ken hardinero, sir? Uwan. Siyak. Amok ti agdrive, sir. Awan lisin siyak. Saan na parikot dayta? Sige, sir. Agsubli kami to. Tapno ipakamumi. No kayat mi ti agtrabaho kan ka. Wano saan? Sige. Urayan kayo inton bigat. Siluluka ti ridaw ti balay mi para kada kayo. Mario, sigurado ka kadi kadagijay dua a lalaki. Imbaga makasapulam ti driver kan hardinero. Wen, Rita. Amok nga agtatakaw dagijay a lalaki. Ngem kayat ko ida a makapulapol. Mario. Awan pagdanagam, Rita. Sana dakas ti aramidak. Kayat kula amam mo dagijay a lalaki. Tagparparik na kaniya ngagtatakaw da. Sige, sikati makaam mo. Sabali mananday ta a misyon mo, Mario. O niya. Agsubli tayong tunbigat ijay balay tibak nang? Saan? Saan? Ituloy ta ti panggap ta. Serken ta jay balay da inton rabi. Sige, nuday ta ti kayat mo.
Iso nga ron ti aramiden ta. Saan nga importante ti sasawan da abak nang? Ti importante kat ti maala ta akwarta ijay balay da. Oh, di ka makain na, Emma. Ada ka di or-orayong aswang pa? Da Diego kan Orlan. Ay, aday ta ka man na. Iso naman ang tininaon ti panunod mo. Kaya't ko ang makita ni Diego. Kailiw ko ang makita. Saan asuminay ti panunod ko? Sumartang ka man Naminsan mo lang ang nakita. Nam kailiw mo ang makita. Kas lang ngawin marikrik nakti pa ng put-put na itidakulap ko, Sharon. Hoy, di ka man paalilaw idirek naman. Lag-lagi pa. Anamin anukan analoko. Ngam sabani ni Diego. Nasingpet abaro. Kan nasaya at di kinatao na. Kasano nga mo, anasaya at di kinatao na. Gaputa na taon. Gapo ka di tanataan. Isa ako ng anasaya at atao. Agpampanunod ka ka di, Emma. Tsaka mo. Basta kasta ti marikrik na. Kailiw ko ni Diego. Wala, agsagana ka. Dasikan ti sumarunong agsara. Ay, sayang. No adda ko man ni Diego. Makita na ko mati panagsalak ijay intablado. Sumardang ka. Agsagana kakit din. Dasikan ti sumarunong agsala. Nasip nga't abanda to'y ayanta. Awan ti makadlaw nga data dito'y. Kat nalawag ang makita ta, day tabalay tibak ng alakay. Tadamot dagiti silaw itirwar. Diego, O niya, kalayatan tan ti pader. saanan? Ha? Saanan? Nagbaliw ti panunot mo? Pumanawtan dito'y. Sigurado ka? Umikan, umadayutan dito'y. Nakaadayutan iti dakkal abalay. Kasano? Aglayuntan iti hideout ta? Wan, Intang arudan, magmagnatan. Barang adda pagsayaatan ang masalaw ta. sige. Mas daawak, ta nagbaliw ti panunot mo. Di kan sumana o. Amang ano at na makangagkan ka. Agsarita tantulangan, hinton makadanon tayo jay hideout. Ay, aping awan da Diego. Kaya't ko ang makita. Ingka kat sanguan tay ka table mo ang lalaki. Itay pa nung urayan na ka. Ni Diego ti kayat ko ang katibo. No kasta, ingkalat ta kasarita dyan lalaki Ang mga no adama sa una. O sige, sangwak latan di customer. Kit sapay kumata o may da Diego. Di kan mang namnama nga umayda. Saan da at tipo, ti may saman nala. Gusto kanyak ni Diego. Amo, kan mariknak dayta. Alakit din. Ingkan sanguan tay customer mo. Nasaysayat no sumrak takas driver kan hardinero ija balay tibak nang. Sigurado ka? No kasta ti aramidan ta. Makita ta dagiti banag ang mabalinta nga itaray. Nang runa ti kwarta kan alahas da. Sa bagay. Iso amapantan to ija balay tibak nang. Ta sumrak takas hardinero kan driver. Siyak ti driver. Katsika ti hardinero. Nanang, ato yun ti tsaayo. Agtsaa kayo. Kabayatan ti pa nagpapainit yun dito'y paraangan. Oh, atoy. Tainton madamdama. Mangantayon. Malinay ton dyain na poy. Mangantayon ton. Sakbay nga intay makimisa. Ay, Mag-agsapaan nga agpampanunot kayo man, nanang. wan bebiyan anak ko. Pampanunutak ni manong mo. No ayan na nga taitaan. Ang mga nudakas manuntar aramidan na. Nanang. Inaldaw a pampanunutak ti kapsat mo. Taam ka nga ang mga nuan niya ti mapasamakan ko na. Kapo iti maday nga aramid na. Kanayon tayo abagbagaan ni Manong. Ngam saan matadumngag. Ita, no adaman mapasamak kun kwa na adakos. Awanin basol tayo. Anak ko, Tunggal bagbagaan nyo. Kaungat na kayo.
Idinto ta ibagbagayo lang mo ti pagsayaatan na. Diyos ko, kaano nga agbalbaliw ni manong mo? Kaano ang makamiris adakas na kiti aramidan na? Nanang. Sapay ko mata makitak pa iti panagbalbaliw ti kapsat mo. Sakbay ti ipupusay ko, Vivian. At idugpay ti biyagyo, nanang. Iso apat tiyok, ang makita yun to ti panagbalbaliw ni manong ko. Kumusta, kabsat? Imay kayo gayam na kimisa. Wan, kabsat. Kadwak ti anak ko abalasang. At dala kasarsarita na agayom na. Kat, kumusta kan, kabsat? Ay, kastoy lata. Kanayon nga agdandanag, maipapanit ti anak ko. Ay, agpada talaang, kabsat. Saan ka di pa'y nagbalbaliw ti anak mo lalaki? Saan pa'y nga road? Ay, uray siyak. Saan pa'y nagbalbaliw di anak ko? Katita, jak mo no sa dino ti ayan na. No agawid, agsukat lang iti kawas na. Rumwar manin. Nagpadaan da iti anak ko, kabsat. Dakas ti arami di anak ko. Ngam, mangnamnama ang agbalbaliw to. Ket kanayon kung ay daw-dawat iti Diyos. Asapay lakuma, tadumteng dayta agud daway. Agbalbaliw nga ta, da Orlan ken Diego. Gagayam, di uliwayan adinggan, tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Panagbabawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay